Watukufu wandzani wahe le daula Tropic FM, la station du soleil. Waishilizi ikao ngamdjo kodunga ye matangazo yahe daula Tropic FM nyimwa. Heya pvanu mdjo korudi mhe. Tosa na salamu ndo zahanyu ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Leo tarehi 20 ya décembre mwaha 2024. Iwafikiu djumwa usiku mtukufu. Riaminiu ukaya Mungu arisheleya na muo usiku wa leo inu. Rishukuriye Mwenyezi Mungu, riombe dua ike mahala wananyasi. Haini mndru ikao mwana mkomori Islamu, udjiundro pvondze yandzo yafanye dalao, mndru yambe unono, wandzo wandjiye harumwa ya ardhwi rilio Mwenyezi Mungu yawaswilishe. Ngamdjuao ukaya entsi ya shisiwa sha Farantsa sha Maore, shihundrwa ni mswiba, rihundrwa ni mswiba. Pvadzima nasi, izisiwa zo ziraru, sha she isiwa sha Farantsa, sha Maore. Apvo nge ngariomba Mwenyezi Mungu ke, emawasiliano ridjo ndo yafanya pvanu, ritsi warentsi, riwonese sisi Tropic FM, uka ngasi pvadzima, ndasi nao, rowalio, harumwa she isiwa sha Maore sha Farantsa. Rowadjihundrao pvondze, wa Maore wa Farantsa, watukufu. Ngasi pvadzima nasi ngaridjo partager emiswiba yarihundra, rifanye embapvi Mwenyezi Mungu yadjo horikusudia. Wasamu, nde mze, tosa na salamu, Ali Mbaye Bordeaux huya pvanu, Munawari Mfaume ntosa na salamu. Ngamrengweshwa bashu na mina Madame Ben Swahiba Alpha mze mbaba wahe Comores Actualité, ye site yahatru ikao. Habari za Comores, habari za Comores. Habari za Comores ikao si uhiste. Wananyasi, ikao utsangaze matangazo ya daula Tropic FM riwastehiu. Amada Mohamed Kero, Alpha mze mbaba wa Comores Actualité mredjeyi. Badru mwandzishi jumla ya daula Tropic FM. Sule Big Telecom, Risen Ferro Mkazi. Amada Mohamed Kero, ngamredjeyi. Le grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maisha, Touré Moroni, grand notable. Rimwambieni uka kozi djo udja zidjo ka sirini, kozi djo utsatsaya zitso djo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao leo djumwa tarehi 20 ya décembre mwaha 2024. Asi hazi ya uhusi, shiwari ya uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Tosa na salamu. Usiku wa leo inu rikantsi pvanu, ngasina mada ndraru, waswili nne. Ye mada ya handani, ngarishukuriyao izo raona harumwa ye daula Raona bato yatria madji, ikao itria holo harumwa ye bandari ya Maore. Ike zo raona kweli yapvo ngari amini uka rishukuriya ye daula, ngaridjo warudi riwashukuriye, iko msaada wo ngwaufanyao, ha ubelelea wananyasi wahe she isiwa sha Farantsa sha Maore. Ngamredjeyi. Izo ikao ndizo naona. Leo harumwa ye Facebook yafishewa naona bato. Ika kweli zifanyishiha, ngamferesheo ye daula yahatru. Nrudi niwambiye na zasaya ngwadjo uzifanya, na wazifanye. Horohawa meli yadjaziwa madji, ihubiri wananyasi wahe she isiwa itukufu sha Farantsa sha Maore. Yapvo ye daula yahatru, yatrendelwa ni mtukufu Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Ngarimferesheaoni, rimwambiliyeni ukaya, ngariandzao action hama nde izo, zinde za lazimu ike zitrende, ngarishukuriao sisi Tropic FM. Rurudi riesheleze ziye diplomasia ya Komori. Monsieur le ministre des Affaires étrangères, tsiwono usiku wa leo inu la 3. Mwanamshe yarongowa, ntsudjuwa ola hapvo harumwa ezisiwa ziraru. Mwali, Ndzuwani, hau Ngazidja, hau hapvo harumwa she isiwa sha Farantsa sha Maore, haonesa ukaya ridemande aide ne sirikali ya Komori ya madji, hata hapvaha karidjaundra réponse. Mkini ngapvo accident diplomatie. Yapvo pvatsu sisi Tropic FM bala ngasi pvanu, ngarirongozao ye mhuu wahe diplomatie Mkomori, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, uka rantsi ye campagne, ba ngodjo hundra ani, iyo ngodjo henda hopvale, iyo kapvatsi itabu. Rantsi ye campagne mwangaliye she isiwa sha Maore shihubiriwa madji, nana msaada ikao waladhimu mshifanye. Tosa na salama. Yeka kuna ushinda, na mpare ye mtukufu Amine Soef, mais ancien ministre des Affaires étrangères mzamani, il est capable wa ugérer ndrongoo hama ndeyi, ili rihwiye wananyasi, ili rihwiye emaisilamu watukufu wahe she isiwa sha Farantsa sha Maore. Wahubiriwa ha upesi ye makati rizambao madji, madji, na sisi ngariamini uka she isiwa sha Komori ngwaona ye madji. Ngazidja ngapvo Salsabil, ye daula riono, ngungunadja liye ze ndrongoo izo zidumu, Ndzuwani ngapvo madji, Mwali ngapvo madji. Yapvo ye diplomatie yahatru sisi Tropic FM ngarijadidishao pvanu. Eka ngapvo wana erreur wa diplomatie wahusu ze ndrongoo zinu, na mbuliye, mfanye appel, wenye diplomatie nkuu ya Komori, Excellence, mtukufu Amine Soef, ya régler e situation baina yahatru ne Farantsa, ne she isiwa sha Maore sha Farantsa, ili ye madji yao yawaswili ha haraka. Eka, Monsieur le ministre, ngapvo problème, kutsushinda zipvembeya, ndjamba kutsina ze capacité, ndjazamba, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, ngawe na sha ngamwandzo nuonese pvanu ukaya e diplomatie ivumbulwao la 3, yavumbulwa la 3, leo. E baina he État comorien ne État ya Farantsa, eka rake djahisa, ushindiha fanya appel. Uziye e siasa, uziye e campagne, mziye nyi daula yahatru, mwangaliye ba zingizo muhimu. Haukaya, mwishiya ka الطعام بالحياة. كلوا واشربوا. Na mle mnwe. E apvo wananyasi wa she isiwa sha Maore, isiwa sha Farantsa sha Maore, riomba Mwenyezi Mungu shibakishe harumwa ye Farantsa inu, bi idhinillahi, ngwahutadjiyao madji. Madji. Ngwahutadjiyao madji. Hakuu madji. Hakuu madji. Waele, waswali, wanwe, waezo wana, wahafa, wahosiwa. Apvo nge ngaritosao. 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 Sisi Tropic FM, osoni mwe daula ya Komori, izo raona, harumwa ye mapicha yanu yapvirao pvanu, Mwenyezi Mungu nadjaanlie kezi la kweli, ye daula yahatru ipveha bato ya madji, harumwa she isiwa sha Farantsa sha Maore, bi idhinillahi, nana zasaya, na zidumu, ngariamini ukaya, ye mhuu wahe daula, nguishiliyo ze communiqué zinu, ngariaminiyo ukaya, e diplomatie yahatru, eka ngapvo problème e baina hatru na diplomatie ya Farantsa, ministre des Affaires étrangères, eka ushindiha, para wo wadjuwao hakuu hanawe, para wo walona ze maîtrise, rimvumbuwa pvanu, Excellence Amine Soef, yadje yatekeleze ye wadjibu, yili pvake mparano, e baina yahe Farantsa ne Komori, haukaya eza hundra she isiwa sha Farantsa sha Maore, ngiyo karibu, hana pvo warohao La Réunion, hwenda Maore, hobaliya madji. La Réunion hwenda Maore, ze ndrongoo ngazidjoka hule, ngizo hule, kilomètres zindji, na sisi ngasi karibu ne she isiwa sha Farantsa, sha Maore, apvenge hahupveshe diplomasia hatru ifanye Farantsa ikubali ukaya Maore, isiwa sha Farantsa, ngarendo ra wa dépanner, wao ndo wananyasi, wa mila, wa dini, wahundrwa ni mkiswa, ripartager o pvadzima nao, bi idhnillah. Iyo nde namna ye mada ya kantsi pvanu nakahandza nitekeleze, hosoni mwa ye daula ya Komori, hosoni mwa o madhwamana wahe ntsi ya Komori waendesao ka ngaritosao nanya mtsizie, upande uwo, ye utso ushinde diplomasi ina zie, yangaliye eza wajibu ya pare ye udjo shinda. Tosa na salamu. Unu Boulevard National. Na mpartager émission yahatru, ukari mwambiani uka, kuzidjo udja zidjo ka sirini, kuzidjo utsatsaya zitsodjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusi, shwari ya uhadile lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Unu Boulevard National. Ko 3e arrondissement. Eka huwaswili pvo Auchan. Tsiono ndrongo siku ya leo inu za ndjivi ya kiasi ya utosha. Hauka tsiono wana wa Ngazidja, watiti, wahuu. Tsiono wana wa Mwali, watiti, wahuu, wazaliwa pvanu. Tsiono wana wa Maore, watiti, wazaliwa pvanu. Wadjihungumanya, wende waono association ikao karibu na laglizi ilo yapvo. Ika hudja Auchan, hwangwa pvo Porte d'Aix upasha le 32, upasha le 31, upasha le 99, 89, uwaswili pvo Auchan, upande wa Mbwani ngapvo msihiri yapvo. Ye association yo ngiyo yapvo, ye laglizi yo ngiyo yapvo. Basi o wanazidjana wahe zisiwa ziraru, wazaliwa pvanu, watsanganyiha ne she isiwa sha Farantsa sha Maore wana, wafanya appel. Si pvatsu ngarifanyo appel izo raona radjiviwa. Madji ngutso undjiliwa pvo. Nguo ngutso undjiliwa pvo. Malalao ngutso undjiliwa pvo. Ndaono wazungu wao. Ndaono ani wanadamu walio yapvo. Ili ye mfumoraru wafanyiwa conteneur. Idjo ubale bidhwaa iyo. Ha upesi, bi idhnillahi, iwaswili harumwa she isiwa sha Farantsa sha Maore. Apvo ilazimu mdru wa mandami. Nimilikiwo ye chaîne inu ya Tropic FM. Niendesao ye chaîne inu ndami na wandru ikao ngarifanyo hazi pvadzima. Rawahulo ndani, waliho ndani rawahulo pvondze. Nipare hadjiku. Nionese wo msaada unu. Nidjimlise izo nionao, nimilikiwo, nizikubaliwo, niomba wo dua ka, e sadaka inu, ze ndrongo zinu nazende ha upesi. Ili rihubiri wo wananyasi watukufu wahe she isiwa sha Farantsa sha Maore, riwanike e solidarité inu, ritsanganyihe no wana wahe zisiwa ziraru za Komori wadjuha. Ngamonisoni pvanu ushahidi pvanu. Ka wakati nakaudjuwa ye donyo, tsipviri tsangu ho djumani. Kabla riswali djumaa, ndopvo djioni harumwa mviro ya 3h30, tsiswali lanswili ngambiro. Tsiono mna mwana, mwana mme, takriban ngamuhisabu ngena 13 ans. Handziya ha ndrongo za shikomori. Hamba tonton, karadhi nihwambe ndrongo, yo indendze, tsimuseza bari hindri, watswa imomba pvanu pvapvo, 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 pvapvo. Eka ngawe na madji, eka ngawe na dalao, shingazidja namna inu, shimasiwe namna inu, shindzuwani namna inu, shimaore namna inu, ngawe na madji, eka ngawe na nguo, eka ngawe na dalao, bali ya udje ba ngasi djuma huramase, ne meli, ngendzo irohe, e mfumoraru ani ngunelezo, ha lugha ya kihatru ili nelewe. Tsimwambia, ezinu zabisa leo, hamba, ewa. Fanya, hata ubaliye, udje, apvo ika wajibu, ani tsifanya motion harumwa, ani tsirindrumwa ezingo zangu. Hapvo naona wao ndo wadjusa we madji, wao ndo wadjusa ze nguo izo, wao ndo wadjusa we taka iyo, ndo wana wao, wahe zisiwa ziraru, wadja watsanganyia, ne she isiwa sha Maore, waume, washe, mashababi, wandru waume, watoto, macollège na malycée, watsanganyiha ngwao pvadzima, ngwafanyao ye appel wa urenga ze taka izo, hususwa madji, hususwa madji, hususwa madji. Ndezila namwambiani pvanu ukaya, kulu washrabu. Na mle mnwe. Eka mndru alisha ula kadjanwa madji, apvo nge harumwa khatwari. Kulu washrabu. Kulu washrabu. Apvo nge msaada wo ngari amini ukaya risari wa baba. Mrimonisani ye place, ndo pvo Osha, harumwa Boulevard National, karibu no msihiri. Ngapvo ye siège iyo, mahala pvoko, mahala église yapvo, ezindru izo ngazi hantsiwao yapvo hata mpaka nde mfumoraru, ye meli ngedjo uroha, ibade bidhwaa iyo, ha upesi, iwaswili wananyasi. Watukufu wandzani, ngarendeleao ne mada ya pvili. Sha kabla raha redja timize mada inu, wana wa Maore, shisiwa sha Farantsa, watsanganyihao maudu 2 heures, ndaona ezisiwa ziraru, ne udjo djailiwa. Mzungu, mwili, ngawafanyao marche, pvo Porte d'Aix, 2 heures, husiha o Vieux-Port, hosoni mwa wawaswili harumwa ye mairie ya Marseille, au premier arrondissement, yo nde marche idjo kofanyishiha o usiku wa maudu. Ngamrudi ndedje, owana, mashababi, wazee, wahe she isiwa sha Maore sha Farantsa, ngwatsanganyihao ne zisiwa ziraru, no umma, maudu saa 8, pvo Porte d'Aix, pvo Place d'Aix, wadungane yapvo, ha ufanye marche iyo hata o Vieux-Port, wende watekeleze ze rahaba zahao usoni mwe daula ya Farantsa, ho la mairie. Yapvo ika wajibu, pvo radjuwa, hauka unu msaada, zinu, ani zinde ze djirma zahatru, sisi Tropic FM, ili zimdjumulizeni watukufu mdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM. Ye mada yo ihisa. Tosa na salamu. Monsieur le directeur Abdul Kader, ntosa na salamu, woya wanu ngarubushira wa kheri, na salama, na amani. Abdou Mwadji Abdou, ntosa na salamu. Bouclé, hein? Rihantsi. Ngarindjao harumwa ye mada ya pvili. Ngarirongozao wananyasi wahe ledjera la Hambu, hauka pvo wa Komori, mdjo kondjia pvanu, mwasa mwandjia. Ngapvo lele mama. Yapvo karina udjuwa uziye lele mama, idjo koziniwa harumwa ledjera lilo. Lele mama, bo Yusuf Hamada, mwanama. Sami. Lele mama. Ele mama iyo ngedjo koziniwa namnadje le 12 janvier 2024. Allahu a'lam wa rasuli. Ngariuzisao wananyasi janibu ya iliyo contre ya Nour El Fath, mwana wa Colonel Azali Assoumani, son excellence, le chef du gouvernement, waho mdji wa Bangwa, juzi walimba, juzi waonesa uka ngasi djau, ngariwauzisao ye janibu, hauka ngamdjuwa ukaya ye député udungano na Nour El Fath, wapvo mdjini Bangwa. Yapvo Colonel Azali Assoumani, yapvo Nour El Fath, ngena wandru Bangwa. Ndrondrondro, waume hau washe. Amma ngarandzo riuzise pvatsu wala wandru wakao, wandru ya wahimiliye candidature ya Docteur Mshebana. Wahuu na washe, e ngwaonda, e ngamfadiki unda hu, e msalimu amri, e ngamwendao harumwa candidature nyindrwadji ya wana, wandrwadji walio, usiku wa leo inu pvalo concert, Singani ya ouverture yahe candidature ya Elamine Kassim, e ngamrwariyao, msaidiye e mwananyanyi, candidat Moussa Mohamed, Homdjini Mbambani yamba nge contre neze ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Ngaridjuzisao. Elele mama inu ngedjo kozinwa namnadje. Wab Said, tosana salam. Ngaruzisao mana karisumonani raha wananyasi. Hauka yo kiri harumwa siasa watukufu wandzani. Leo rikana kandida wahatru. Inde hatolwa. Haki, hautsi haki. Sha, lazimu wandru wadjitamke. Mdjonese, mana ngari amini uka ngamdjo udjitamka. Wananyasi mwandriya mwadunga ye candidature ya Docteur Mshebana. Djapvo kori wono yola leader mtukufu Mshebana. Hamba nge tayari ya rawe flambeau. Nge tayari no le djili tike dzima, hambu, ngudjo rawe flambeau. Ya mara mbili rudi rishuhudia, haswali ye djumwa homdjini Mbambani mifumo rakani. Amma nyi mwamdunga, rakahumona no mahakama, rakahumonani, mwisa no heya, mwakahuonesa. Nge bidiu, e kampanyi saibulwa rangu leo, nge bidiu, rimmoneni, sawa, ne bo rakahumonani, mwonese. Rikubali hukaya hapvaha ngarendo harumwa ye amri, ridunge Nour El Fath. Tsi nde namna iyo. Sisi ye kandida wahatru harambia ukaya ngaridungao Musa Mmadi, kandida wa ihambu ya Djumwa Panga Mbambani. Ye kandida wahatru haronesa ukaya ngaridungao Kassim Elamine homdjini Singani, harumwa ihambu ya Djumwa Panga. Izo ndizo rihutadjiyao baadhwi ya wandru ikao wakantsi homdjini Bangwa harumwa ledjera la Hambu, mdji mtukufu, mdji ikao hata hapvaha ngwaona ye thamani. Sha ngarandzao omdjitamko wahanyu, ye namna mwaka udjitamka, ye namna mwaka uonesa, ukaya leo ridjuwe ka, e leo Bangwa la Hambu, Fatihu Nour wa mwana wa Colonel Azali Assoumani, SG, le chef du gouvernement, ngudjo lelesa Bangwa, au ngapvadjo ka ma adversaire wahahe harumwa bulletin. Tosa na salamu ndo zahanyu, ngaridjo ndo eshelezi za ledjera la Hambu linu, no waonesa hamdji hamdji. Mwono, mifumo rakaniyo, djufu ladjosiwa ni baadhwi ya wandru ikao raha karisudjuwe conclusion yahao. Ndo mdjini hatru Djumwa Kheri. Wakahumlaha Fatihu, wakaulahe parti CRC, waitoso waonesa uka ndasi nanyi, pvala basi, ngarimuzisaoni mara mbili watukufu wandzani. Baadhwi, uka ngamdjuwa uka Fatihu Nour, Nour El Fath mwana Colonel Azali Assoumani, uwo ngena wandru Hambu pvaya. Sha ngariuzisao ha mara mbili wananyasi waho mdji wa Djumwa Kheri, mdji mtukufu, ukaya, e ndizo ngapvo harumwa e makandida waili wandao kinyume nezi ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Wamba wandzao ze candidature leo zike kwatsi CRC. E ndizo ngamdjo usiuha pvanu harumwa e makandida lao waili, hau warudi wafanya mahadisi marwadji, ngarudi redjei harumwa CRC, ngarikubali uka wandru wanu ngwadjo hurinika, hau ngwadjo hufanya izo ndrongoo ikao ndizo sisi mautadju yatsahao, na ndo uhayati wahe maesha yaho mdji na ye mndru personnel. Tosa na salamu. Ritsikane matsatsaliano, hauka siasa nde namna iyo. Leo hundhuru, tsi uparisa. Ye ngo kubali udje unihadaye tsena mara ya raru ya ne. Yapvo ika wadjibu pvatsu riuzise si watrangazadji. Djumwa Kheri. Baadhwi ya wandru wa Djumwa Kheri. Baadhwi ya wandru wa Djumwa Kheri. Baadhwi ya wandru wa mdji wa Bangwa. Baadhwi ya wandru wahe Hambu ya ntsini mwa panga. Iyo ndiyo rilo apvaha rakantsi, rimwambia onyi ukaya, ngenyao, lele mama ngedjo huremwa. Ngedjo uzinwa, au kena uzinwa. Allahu a'lam wa rasul. Rudi ruzise, watukufu wandzani, mdungao ye matangazo. Yanu, makandida waili wamba ngwendo wagabili ye mwana wa Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Rudi ruzise, owandru ikao wahimilia ye CRC. Rudi ruzise owenye CRC. Ya pvanu, ukaya 2029 kapvana uka CRC. Eka Colonel Azali Assoumani, raisi wahe daula, katsi au pouvoir, le shama la CRC kalina ukaya. Namwende hata. Kalina ukaya. Sha ngarimuzisaoni, enyi wa Hambu, makaaim, ma leader waili wanu mwadjidjusa pvanu hapvaha inu. Ngamuaminiyo huka kweli maudu ndanyi? Ngamuaminiyo huka maudu baanda ya Colonel Azali Assoumani katsi, baanda ya maudu Pesi la Hambu Burhani Hamidu excellent katsi, baanda ya maudu fulani hata fulani, yaani Abdul Wahabi katsi. Ngamuaminiyo uka ngamzingarao ye symbole yahe le djera, hau mwe paro harumwa ezinu ngamdjohenda. Hau ngamdjidéclareo makati yanu, makandida wahe le djera la Hambu, mana kapvatsi ma leader yapvo, tsotsi nda wanu na wavumbua. Tsidjo mnikani bahati. Nyi makandida waili. Mwahima pvanu mwamba ngamwendao harumwa zele za voti ikao karitsuzi amini si Tropic FM. Tsena ngaridjo uzamba uka karitsuzi amini, ze dalili msa mwadiso ziona. Msa mdjidéclaré ma leader. Nge ngamuamini uka maudu ndanyi. Mana CRC yo kena ubaki. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahiri ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ibaridi yarema usiku wa leo inu, no upepvo Mistral yarema Marseille hunu. Ripaswa paswe maya. Sha ika wadjibu nihime pvanu nimoneseni. Ngarimonesao ni mwananyasi Musa Mmadi Mbapvani, le candidat ushindanao na mwana wa Colonel Azali Assoumani, Kassim Elamine. No wandru ikao mrapva wananyasi wanu. Ma cadre, ma professeur wahe le djera. Ngamuamini ukaya mwezingare symbole ile onyi le ma leader, mana CRC yo kena uka. CRC yo kena uka, si wanadamu. Ngapvo tuhuma djindji la hanyu ngamtuhumlwao, namdjonise pvanu leo. Ze makandida wanu waili. Namdjonise uka si ngasi kinyume, na si pvatsu ngarandzo rike ma leader, na si pvatsu ngarandzo rike ma député, na si pvanu ngarandzo rudoka ma ministre, na si pvanu ngarandzo rike djau. Ngamdjo uhimiliwa ni sondzo la wandru, ushababi mwindji. Waume washe wahe le djera lo. Nane kapvadjwandza pvare wa voti za kweli harumwa le djera lo. Nane kamuhimi msurveiller ze voti izo. Ngapvo chance, ngapvo bahati, ngapvo mipaka, uko ngamdjo ushinda mkabili ye mwana wa Colonel Azali Assoumani harumwa ze voti izo. Twarhani wa karhani. Sha beka ngamuaminiwo izo nyinyi mfanyao, sha beka mkubali wandru ikao wamdungoni, mana ngapvo wandru pvoko kwatsu amini ze voti izo. Mamtsongoza baba. Clair, honnête. Si ngani rapua, ngapvo wandru koko na urira honda ho likoli. Na mfanya hata mwa travailler wende watante. Na pvo ngwana haki, ntsu wasaribia wende. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Tsi ndami. Ntsu wasaidia wende ho likoli ya Singani mahala pvoko wokazwa makesi mane. Yo pva biro nne. Ngapvo wandru pvoko warenge mesure, wamba kwana utsoparo tsabu. Yapvo idjo mkine CRC ki yapvo wote. Izo ngamzambo, izo ngamzambo ze ndrongo zinu devant ze caméra zinu, devant watukufu wanangaliao pvanu, nimwombelao ni dua ka ze rehma za Mwenyezi Mungu ni mnangaliao pvanu, ndjoko rudi na zimwendeleeni. Ngapvo wandru waho mdji mtukufu wa Singani, wamba kwana hutso tsara wende ho likoli. Mashababi. Na iho pvaha biro nne. Apvo nyinyi madéputé mdjitwao. Na mfanye ze qualité mwaonese kana mdje. Ba leo nge tso ufa sankule. Ba leo sisi kariti. Leo nga prépareo ze avenir zahatru. Leo nga prépareo siasa. Haukaya Fatihu, mwana wa Colonel Azali Assoumani, Chef du gouvernement, rimstehi upvanu, ngamdhwani ukekezi ya mbaba hinu yisa. Eka kadjawahi yafanya mbano ngo harumwa ledjera, yapvo bahi kana ukaya. Kana ukaya, kana ukaya, politique tsena. Mdjo angalia hazi zindrwadji. Sha ntsu amini ke ni wanao. Na ware, na wafanyihe mipango, uka bengwa ze voti za 2019, zidjo horengwa zinikwa mndru Ndzuwani, eka ezi yende Ndzuwani, apvo basi, iyo ezi ya Ndzuwani, iyo ezi ya Ndzuwani, twarhani wa karhani. Na pvo ngapvo wandru wa sersi walo na revu. Eheli yezi siwa za Paris ya zinu. Watukufu wandzani. Watukufu wandzani wa SRC, nyi wandru ikao ngamdungao pvanu, mdungao ye matangazo yanu. Kamdjuwa wanadamu, wahe she isiwa itukufu sha Ndzuwani. Wapariya ze roho zahao. Hauka wakana tu, washandua constitution. Ngapvo walio nao na Colonel Azali Assoumani sha wadzihi. Wadzihi, bahi wapariya na yezi yapvo. Iwaswili Ndzuwani. Mtsiparo kana revu nyi wandru wa SRC uka iyo, si ndo ridjo konika fulani. Zo zapvo. Yo isa ikantsi da. Fatsuze kaende Mwali. Yo isa ikantsi da. Tsamba ngapvo wandru wa. Mimi ngamtsongo hamba. Ye mndru na amini. Uliyo fidèle. Yakubali, yadungane na Colonel Azali Assoumani, c'est le président de l'Assemblée, Mustadran Abdallah, yo ngamumkubali. Na hata yeye, hata yeye, ezi yo ngedjo urumwa kindzuwani. Sambi, président Sambi na mfunge yapvo, na fiye yapvo, na fanye djau yapvo batani. Izo batani. Sha wangazidja. Ngamdjo hufanya djau. Kezi yo iroha Ngazidja. Maha mine, c'est vite fait. C'est vite fait. Ngariomba Mwenyezi Mungu, rikena muwe kamwe ngwapvendze. Eka Mwenyezi Mungu arihitari, ba wo wadjo kabo djungu wadjo hamba. Kazinu, le daho la tropique lizamba. Na si ngarimwambiaoni nyi wandru kamwe nganyi harumwa ye daula iyo. Ka ezi iyo, ngedjo uhisa. Apvo nge wananyasi watukufu. Wananyasi wahe le jera la Hambu. Makandida waili mwadjitolea. Na muamini izo mfanyao, mkubali ukaya ngamwono magabidi, mndru ulo na jeshi, mndru ulo na mapesa, mndru pvoko leo inu ngena wandru. Sha muhantsi ye niveau yahanyu carrière politique harumwa le jera lo. Mana leo kapvatsi Burhani. Mana leo kapvatsi Abdulwahabi. Mana leo kapvana uka Azali. Mana leo kapvana uka Fatihu. Muamini uka ye maudu ndanyi. Hauka nyi ndo mwadjitowa volonté. E mana nandzo nimrongozeni pvanu hindri. Ili wanu wadjo kumdungani, wadjo kukubali ze fikira zanyu, wakubali uka wanu kwatsina wana mwana wa Colonel Azali Assoumani. Yaani nimlaseni tuhuma. Mi ndjamba ngamkubali ze voti izo. Ndjamba ngamzikubali. Ntsuzikubali, simwambia nika ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Izo naona, tsitosheha, basi, basi, bayi, toba. Sha ngapvo wakubali. Sha ngapvo wambao ngwawendao. Hadji Mbaye Swalihi, kwezi, tukufu. Mze wahatru Abdallah Ali Nadjim, kwezi, grand notable huya pvanu. Kwezi le shahada. Ipvo ngasinda. Yapvo lazima ritini heshima wananyasi wanu. Watsidjuwa amba, yapvo Tropic FM ikantsi. Pvanu pvwadzima nge ambao, djapvo ko watukufu wandzani. Idjo mkini he mwana wa Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, le chef du gouvernement, yeneno yabadili mwendo harumwa le jera. Bengwa ngapvo mmiko bahati kangu yo ntsasha uka maha mine. Sisi ndo jera lo yapvo litsona mba mwenje. Na pvo ngasina ezi. Wanadamu wendji katsi zamba wo, uka harumwa mtapalo. Ipvo nukudji urongolia. Washili ngwaona mwenje. Mbadjini ngwaona mwenje. Mitsamihuli ngwaona mwenje. Yewe. Ngamdhwani uka ngiyo wadjibu reshelezizane namna inu. Idjo mkiniha. Idjo mkiniha ye mwana wa chef de l'État, SG, Nour El Fath, Yabadili mwendo pvahe. Ili hindri, maudu inu jeunesse. Wanu wanazidjana. Waili, ikao ngwadutewao, ikao ngapvo watso ufikiri, ikao ngapvo kubadhu waboka. Utsitso wavumbua wana, ngamdjo wavumbua. Haukaya, omdru wa ngoma ndo ngomani. Enga pvadjo henda deuxième tour, hambu, hauka pvana henda ntsudjua. O wanadamu wanu, kweli ngwadjo honesa, ntsudjua. Izo ni amini upvanu wanu wakantsi ngwadjo mwangaliyani. Apvo tsidjo utadjia wanu wandru ikao ngwa amini uze fikira za Kassim Elamine. Ne suppléant wahahe, mwanamshe ko djana tsimprésenter tsamba pvwa Salimani. Nge mkinisha ukambe se Mshwani. Yo nde FF ya Burhani Hamidu Shwani. Ni mwananyasi Hassani Mohamed Mmadi Mbambani. Wandru ikao ngwakubali uze fikira. Na pvo raona uka Docteur Mshebana. Hamba ngudjo soutenir, hamba ngudjo ka karibu. Ni mwananyasi Mohamed Musa Mmadi Mbambani, candidat yambao katsu amini ze fikira za CRC, naye ngu amini ukaya leo ndawo. Nimlamweni mbapvi, nimwambiyeni uka, e kweli yelele mama, ngapvadjo kalele mama hambu hau. Mdunge. Mdunge. Nyi ndo mdjuwao. Sirikali yo ukiri ishindwa. Sirikali yo ukiri ishindwa. Sirikali yo ukiri ishindwa. Colonel Azali Assoumani, raisi wahe daula, rimshindi 2002, harumwa ze voti za maguverneri zaka Ngazidja, naye hakana candidat, un gouverneur, yaruma maha miraru ndaye naye, marehemu Bakar Abdallah, handza ike hende. Sisi ndo ratowa ze voti izo, sisi Tropic FM. Wanu kanga wanu ukawodo dja wanu djihadaya wa mshindo wa batani na mafele waka. Ikenda na bondo ngo si utowa ze exemple. Mi si nde ratowa ze voti za mze Sule Abdul Baki, Tropic FM. Yo stratégie nyangu. Yo ndo wakati ze kabini zila zahadja. Watswenda wahulwa carte. Ye daula kwadjaka uzidjuwa. Wandru wahatru, wanikiwa, Washili, Mbadjini, Hamahame. Hayini mndru ha président wa bureau pvala hauliwa carte. Eka mwaza, mwadja Paris, mtsodjo kabini hunu, upare wambe, kolo, Hadji Bakari hahundru wandru 10. Mze Sule Abdul Baki hahundru wandru 30. Rifanya liaison parallèle ya hatru na téléphone ya ho QG ya Mze Sule Abdul Baki ne Tropic FM. Wallahi. Hata daula kwadjadjuwa, ye mndru yafanye parallèle ye téléphone iyo. Washi tsadjeni harumwa mitsa uhozi. Hatolwa hazini. Basi, à 17 heures, ze voti izo. Hata daula kwadjazidjuwa. Mowabu, Wabu, Said, Zambe. Hata ze voti izo, ye daula kwadjazidjuwa. 17 heures, he hanyo hangu inu mimi. Randzi sonosi, ka ngaridjo utowa ze natija. Pvale daula kwatsudjuwa. Ngaridjo utowa ze natija. 18 heures yapvo ripvasuwa. Ripvasuwa apvo. Ndami na Mvi Mbuto. Rikause mnantsi uwo mbandje uwo. Ye daula ngwahula ngwatsongo isha ze résultat. Pwa, Mbadjini, Hambu, Washili, Mitsamihuli, pwa, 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 pwa. Bahi hata huwaswili 10 heures. 10 heures za masihu. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani haisha Radio Comores wandzo wandise, hawapara ba na mzie ba ze résultat zitolwa nde Tropic FM, mtsutsaha damu. Mtsutsaha damu, tsi Bakari hashindwa, Mze Sule Abdul Baki hende. Be ngwambo nde mumwone kahende hakazwa pvahanu. C'est ça la différence, la communication. C'est ça. Watsudja mndru bwana adja adonze, adoriteza. Téléphone. Ndeze cabine, ndeze cabine. Yaka Washili hatsopara. Allô? Riwaza. Bureau numéro 1. Fulani hadja djao, bureau numéro 2. Note, tu. Na sirerega, barabara. Ba hamwambiyo kaze ngozi. Raka upulwa. Akarikana telefoni za ziantsi ya barabara. Wakati yo fixe nde zaka. Nganyi sili ni ze ndrongo mwambao. Oui, tsamba honda 17 heures à 18 heures ralisa, 19 heures à 8 heures. Mze Swiri Abdul Baki habaliye ze pipe na unondo wahe wadzubu. Harumwa mdji wa ezi mtukufu wa Moroni, wadisi. Wadisi mguguma. Ye daula bahi bouclé. Wala hale, wala hale mze wahatru Martamu. Tsuntsao. Abdul Kader, Abdul Kader, ntosa na salam. Abdul Razak. Wa alaikum salam. Utsona wawaza bahi, watsora ndo Radio Comores ula, ba, ba, ba. Wamba, oko, basi, ye ulo midji ndze ya ishiya kawiwi, wala wawaza. Esikiyo Cheikh Ali Bakar Kassim. Cheikh Ali Bakar Kassim, mon directeur, son excellence. Hamba leo, la patrie ou la mort. Idaula ihumu. Wakati mwindji pvare wavoti yapvo, za madéputé, Colonel Azali Assoumani kadja paro hundra. Ye uwaza député mdzima mahala. Sha wakati yo waka uwatwani, labda. Ukaya ye amini, mndru haka umuamini. Inde mana nihakikishao pvanu usoni mwa wananyasi, waili, wendao washindane ne mwana wa imu wa hayi daula, SG, muamini uka ngamshindanao, ye wo wandru ikao ndo wamdungani wale harumwa le djera la mbu, ngamwaelezao. Ye mkubali pvanu nyinyi. Yeka pvatsi mredjeyi dingoni. Djo mkina pvake natija. Sha ntsu amini ze voti izo. Sha ndanyi wanyi kamdji amini harumwa ze nafsi zanyu. Ranyi mdjo kodunga wanazidjana wao. Muamini pvanu wanazidjana ukaya maudu yo nde avenir yahanyu. Nyinyi yo nde hambu. Hambu yo ketsina leader makati yanu. Uka ngamwonao uka hayini wakati. Hayini wakati, pvotsoroha, pvadja wanu. Yapvo mkubali uka ndanyi. Na muamini uka ndanyi, muamini uka eka kweli mwamba kweli, mzingarana, ngamdjo ushindana na Nour El Fath harumwa ze voti izo, ha usalama. Watukufu, mpango wangu, uhisa, ukaza kifa, uka mi tsi meze mlatseni wakati windji. Zidaka nanikiwa nele daho, pvanu nga wandru wafikiri ke Tropic FM inu, mimi nde directeur, izo kweli sha mi ufanya hazi na mi na wandru. E site inu ya hangu. Sha mi ufanya hazi na mi na wandru. Ma techniciens walo pvondze, na walo hunu ndani. Mi tsidji ufanya ndrongo, mi tsidji uhamba ndrongo, pvesi na kari kantsi zizitwali. Apvo nge ngamumhishimuni na humbushirani kheri na salama. Na hurudi mredjeze e appel, wo msala, ne sheililo shaho wana wa Komori, wadjihundra Ufarantsa, wandzo wasaidiye she isiwa sha Farantsa sha Maore, rizifanye ha Mngu na mtrume, ho muonenia, ye ulona mba tricot, ye ulona mtsazi, ye ulona mbaba, ye ulona dalao, ye ulona mapesa, ye ulona mba hindru, hayini mahala yaliyo na rizifanye, na rizifanye ba Mnyezi Mngu ngudjo rinka zema, eka Mnyezi Mngu hapvendze. Nirudi nishukuriye ye daula ya Komori, izo ikao ndizo wafanya, na wana bato siku ya leo inu, ya limba na madji, indjiyao harumwa she isiwa sha ha Farantsa sha Maore. Ngam féliciter daula yahatru, eka ye diplomatie yahatru, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, ngono ukaya, hauka tsiono la trois leo, ngamrudi ndadjei pvanu, tsiono la trois, tsiale pvanu. Uka, ngapvo mna ntsi za diplomatie baina haukaya, wafanywa appel ya madji ni communauté maore, hata pvwa kwadja hundra réponse. Mkini journaliste havuriza pvo ka, mkini za bari mtso udjua, ambe si ngapvo problème ya diplomatie. Eka ngapvo diplomatie ilo ndziro, ze ndrongoo ziushiza, hau kutsuzishinda, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, fanye appel upare mhuu wa diplomatie mkomori, uka uwo ngari amini uwo tsi mzaha, Amine Souef, mheshimiwa, yafanye ili ye Farantsa ikubali uka Komori ngiyo karibu, ngiyo karibu horwawa madji na bidhwaa honda Maore, par rapport ya La Réunion, zoko ilinga zidjoka vite, yo nde vite, amma eka ze ndrongoo zishiza nge bidiyo, mradjiso mhono. Na mimi tsidjo uhutadjia, monsieur le ministre des Affaires étrangères, mzie ye campagne, wangaliye, ba inu ngiyo muhimu. Nasi ngarimbushirao kheri na salama na amani, wakati wasaya, ngaridjo wonana, nyoro mwaka udja pvanu, ye mada yari hantsi pvanu ndiyo, rirongoza, rifanye appel ya she isiwa sha Farantsa sha Maore, rirongoza wananyasi wa mdji mtukufu wa Bangwa, waka contre. Djana, ukaya ngarimlindaoni, ngarimwishidaoni. Wa alaikum salam, Madame le Président, mwana Aisha Jalali, ngarihubushira kheri na salama na amani. Rirongoza wo mdji mtukufu wa Bangwa, baadhwi ikao ngwao dingoni, riwauzisa, ebala, ngam continueo, ngamdjo udunga leader mradji, hau nganyi pvwadzima na e mwana hanyu, candidat grand, Docteur Mshebana, e ngamdjo udunga e makandida wala mwaili wana wa Hambu, e ngamwarontsi u, ye mkubali ukaya Nour El Fath ndaye, ngamkontsi na nyaye, riuzisa mdji mtukufu wa Bangwa, baadhwi ya wandru ikao djana waronesa position waka, rurudi rishemeza, riuzisa mdji mtukufu wa Djuma Kheri, ukaya, e ndizo, le djufu la ndralaheya, ngapvo wanatsa wanu, e ngamuaminiu ukaya e parti CRC wabaliya usukani hau pvanu tsi nde namna inu, tama tsi ndo ndzamani, elele mama ngadjo kozinwadje, leo, haukaya, leo tsifanya mahadisi yahangu, na mi na wanazidjana wa Ihambu, wa Djuma Panga, wa Ntsini mwa Panga. Baho wa Djuma Panga, baadhwi waonesa ukaya, hunu Djuma Panga, hunu Fatihu kana hulelesa. Apvo katsi waza Djuma Panga, iho Singani, iho Dzahadju, iho Hetsa, iho Mbambani, apvo itimu, iho Mdjwaizi. E kweli hau ndrabo. Ngamwambo, au kami mi pvanu mi, ani, tsimwambia ni katsi hana djini ya nusumbi, ani kao, yo uranda, yo uzunguli, au ka, mi andza ndjuwe. Amrudi redje. Djuma Panga, baada tsifanye, mana ini siku wa hasha mi ufanya. Tsambilwa, wa mndru mdzima, waili au wararu, hunu ba emidji mitsanu, katsu amini ka Fatihu ngudjo disa ani, ngwabao, sheleya, yade, au kami ntsu amini ze voti izo, ngapvadjo kamba udziro mbapvi. Ehe, tsiuzisa. Ye Ntsini mwa Panga. Iho Shuwani, iho Mitsudje, iho Bangwa, iho Djuma Kheri, iho Nkomioni, iho Salimani. Tsiwaziwa midji miraru yapvo ka Fatihu ngudjo fanya référendum. Ntsudjuwa kweli, ntsudjuwa ndrabo, mwana majeni, dada. Marseille, tosana salama. Hari wa Maore, waka urongowa, ani yo thème ya Maore, au mndru yaka urongoza mndru ka, unifanyila itrendwa sha handani, tsidaza. Unifanyila itrendwa sha bidi. Mana hindri utso ndjia hasira mwa. Ani, ndjia hasira, ani hasira, ani hausiu. Mana inu tsondja hasira. Nitsamatsi ndo bo nzamani. Wa ila lika ma salam.